안고 있죠. องจุลยุทธ์ประกาศมันโตกับจำนวนการในทีสามนาคาองจุลยุทธ์ส่งจุลยุทธ์สู่ตือลูกเนี่ยจำเนียนฮะทำไมมีนี่มีปัญหาน้องกาบอกปลายพิศาได้ซาลูกมีเพียบจำเนียนเตียงปีพิศาพิศาบารังนั่งพิศาอังเล่ไอ้เรื่องนี้ลูกจะกรอมได้ตั้งสมดุลอยู่บนลูกนั่งกอดปลายพระพิศาบารังไปตามพอดมิ้นท่านโลกอาจจะลอยตอบท่านนั่งสำนัวได้สู้จีบซาบารังเวงประธานบดุชนะเอาจมแรงนั่งจมเรียบตือทางเนี่ยบอปลายพิศาลำใบปลักดูในชั้นแนลลำใบอ่อยงี้ตำรวจเราเกจิพิพิศาดังดาวนิบานละอภิษาวีมิสิเออร์เมอร์ซีบานสมอคุณโลกเทียนดิฉันเนี่ยบอปลายพิศาคือปลักดูในชั้นแนลลำใบเอาสโลปเป็นหนึ่งเนี่ยจุ่มเรียนแต่ก่อนน้องปลาปลาพิซซ่าบารังในขนมลงพื้นดินดาวโดยจากกรอมได้ปลาปลาพิซซ่าบารังในปีนี้ต่อเติมสมชื่อสมชื่อโดยจากกรอมสมัครลาเวน Oui merci monsieur le président et merci monsieur l'expert ขอบคุณลงพื้นที่ให้หนึ่งขอบคุณลงในจุ่มเรียนได้ฉลายตอบพิซซ่าบารังท่านเป็นได้ลงเจ้าสมมุติถ้าลูกเจ้าภาษาอังกฤษลูกอาจฉลายตอบเจ้าภาษาอังกฤษบ้าน Voilà donc revenons à ces questions ไปแล้วยังตามมาในเยี่ยมปี politique de collectivisation สมมุติแต่ต้องทางนโยบายสมูภูมิในกรรมให้นางสหกรตาจะการทำเตร์ดายฤทธิ์ขนมการในเยธาโกนโยบายนี้ตรบานบังการล้างจับปิดงานที่มาพายุสเพียชนะมาความบุญรอยจัดสบายตาปิดดามตีน้องตาเมียนมูลหายในกาเทวอย่างนั้นเอาเงยสรุลขนมการเทนี้ดอกกากดปงเชียสเราอังกอร์อังปีสมณะระบบกองกำลังปะเรบวนให้นางการเทวอย่างโดยเช่นนี้ดามใบเชียเวียงก้มเอากองตอบเวียดนามเธอเอาเรียงสเตะดอกกากดกุ้งสระอังกอร์นี่ตือดัมบอลรุมดอกตาตรมตรายฤทธิ์ขนมการในยี่ยังโดยเช่นนี้Je pense que c'est exact. บางคนก็ท่าจะการตรมตรายตาเมียนนำมูลเหตุต่างปีนั่งเองขนมกาเรียบจำกับกดกงเสรูอังกอร์ขนมกาเรียงสเต็ปมาเวียดนามบังกอร์เรียงสเต็ปกับปันไตกลางเย็นตึงอ่อนนี้ตะวันเพื่อลางไปกราวิมอติดลูกจากกรมลาเวงฉันก็เท่าก็ตึกดาวนั่นก็เจ้าก็ตึกดาวมโนคมิจิกน้องกาบังกาสังคมมวยสะอาดสะอ้ำให้นางสมัครร้องนี่จะเปียสมใดได้บานปลาในคลองสิบพะโล sachant que par essenceไอ้ตาตามธรรมดาจำปูในแนวดักน้อมตาเป็นอาชีพกรรมคือจำปูในแนวดักน้องหมายกับนี้มันคือการลอตีมันสมัครตั้งตีให้นักน้องในเมื่อเช่นในสภาบาลงดำใบลูกหลังทาดำใบเป็นเจ้าพิมุลหัดในการเฟื่องยังโดยเช่นนี้ปอลปอดบานหม่อมไพร์ตาตะเพียบดาวเป็นเจ้าทาแต่ห่างทาประชาชนใบเพียบบุญรู้ในขนมเพียบไกรกรอเมนเทนจากพิชนามาความสมบูรณ์เจ็ดสับใบโกนโยบายของการสะกอขมายกระหอมคือโชว์ไอเลอเทเจนได้สามเมียนเพียบตุรพักได้ปฏิจจขมายรู้ในขนมระบบชาสะกอต่างนี้เชียร์การจำราญระบบหมายความเป็นประธานเพื่อชราสบายชิดให้หนึ่งสมัครครั้งหนึ่งประปอนสมัครเพียบทำไมนี่โดยได้ผลปรมาณเลือกหลังการมันสบายชิดนู้นระบาดจัดตุกท่าชีสัญญาในสตรูวันนะ
Je le confirme. D'apothèmes à ce sujet, il y avait une citation que je veux faire. Exactement. Et par le côté, Voilà, donc il s'agit d'un article s'intitule Les quatre Kamapibal, supprimer la monopole,
Les commerçants, on leur a ordonné d'aller faire des travaux manuels, de lancer la campagne risicole, comme les uns et les autres, comme tout le monde. Il y a également ceci. C'est à la page en français, RN00-53-81. Si on gardait plein de peines, J'ai pas tout à fait compris. Qu'est-ce qui a précédé la raison idéologique? Ça précédait. La raison idéologique, c'était à mon sens extrêmement important. Et il faut penser un petit peu à la Chine. Il y avait deux étapes. Après 1975, vous avez commencé quand même international.
ce qui restait de la Banque nationale S'agissant de le développement de la politique de collectivisation, est-ce qu'elle n'avait pas aussi pour avantage par l'instauration d'un réseau de coopératives de permettre d'identifier et éventuellement d'éliminer les ennemis? Est-ce que ce n'était pas aussi quelque chose qui permettait plus facilement de voir qui était d'accord et qui n'était pas d'accord? Oui, mais est-ce que c'était une cause primaire ou est-ce que c'était un avantage collatéral qui arrivait avec la collectivisation? C'est difficile à dire. J'ai une question beaucoup plus générale avant de passer à notre sujet. D'une façon générale, dans votre livre, je suppose que vous avez dû le relire avant de revenir aujourd'hui. Est-ce que vous êtes d'accord avec ce que vous avez écrit? Ou est-ce qu'il y a des passages qui, éventuellement, avec le recul, vous paraîtraient d'être jugés de façon différente que vous pensez? Je vous remercie. On va passer à un autre sujet dont il a été aussi question jusqu'à maintenant, concerne le rôle de M. Khieu Samphan. Il se trouve que à la suite donc de la destitution du roi Sihanouk, dès le 26 mars 1976,
Qui a été signé par Pol Pot. Dans le cas, il y a des éléments. Pékin, mais je crois que c'est impossible. Monsieur Kyesampan, commandant en chef de l'armée de libération du Cambodge. Est-ce que vous savez quand Consultez M. Kyesampan.
Je ne pense pas qu'il a été consulté dans le sens que Louis demandait pas son avis. J'y crois pas. C'était Pol Pot était à Pékin à ce moment-là. Il y avait Sihanouk, il y avait Thunmong et d'autres membres de Paris. Et c'était entre Pyongyang et Pékin que ça se faisait. Alors, parce que c'est quand même des décisions essentielles dans la vie d'un homme d'être le premier ministre. Il a accepté un rôle. Il a accepté un rôle. Ce matin, je pense que M. Khieu Samphan est dévoué à la politique s'exécuter. Je pense que Pol Pot avait toute confiance en le nommant. C'était quelque chose qu'il ferait sans le moindre mal. Entre Khieu Samphan et Pol Pot, j'aurais tendance à dire que ça venait après. Être le drapeau peut avoir une importance stratégique parce que pour le public, il est important d'avoir une image stratégique. En termes d'image, je suis absolument d'accord. Est-ce que M. Khieu Samphan, selon vous, a accepté d'être une image ou bien est-ce qu'il avait la volonté d'exercer un rôle dirigeant? C'est une question capitale. La réponse ne va pas être par la moteur. J'ai tendance à dire, mais c'est une supposition de par ce que je comprends, croire
còn tay về ai còn là gì ca sơn than thập nông tê pi đã tại chợ đất bao lâu khi sầm phòn quát sọc chặt phơ trên nẹt ăn ở vọt chia chiến nẹt đại đặc nom sai hai đời trên nẹt hái ban quát miền sạt sầm khăn khang chấm phù phật phật đang chấm phù đồng bò mai sao hôm phù quát quát chiêm nó quay tục chặt bán ai quan mình sao che chị xua đành đào hãy chứng quạt một nút bật nghe bật bản để trả trám và xong có nơi bàn sẽ lại trong số này hay là những nhóm xong châu thập thiên bản mùi tiết les liens qui ont pu unir les Khmer rouges et les républiques populaires du Chut. Alors vous êtes à la fois un expert de l'histoire de Pol Pot et un expert de Pol Pot. Est-ce que vous pouvez vous dire votre souvenir quelles sont les dates des premiers séjours de Pol Pot en Chine? C'était fin 65, début 66, les dates exactes, je ne peux pas vous donner de mémoire, mais il était probable que Donc 65-66, c'est absolument On sait qu'il avait rencontré Peng Jun. Le grand chef en chef de la relation avec les partis communistes européens qui était le maire de Pékin. En dehors de Pékin, Il a rencontré Peng Jun, qui était membre de l'Union des Républiques Populaires du Chut.
Kang Sheng était membre du comité permanent du bureau politique. C'était un homme extrêmement puissant, extrêmement influent, qui avait été formé en l'Union soviétique dans les services spéciaux dans les années 30, qui avait été à côté de Mao pour essentiellement exécuter ses basses besognes. C'était le chef des services spéciaux chinoises. Et Cambodgienne, c'était les protégés de Kang Sheng, des gens comme Chum Chin-Wa, ce qu'on appelait plus tard la bande des quatre, les ultra-radicaux. Et on peut imaginer, on peut situer le début de cette relation avec les éléments les plus radicaux du régime chinois à cette première visite en 1965-1966. Résumé d'une émission, il s'agit donc FBIS, c'est l'émission radio de et l'ERN en français 00 70 01 06. Et il s'agit donc d'une émission
concerne les condoléances à la République populaire de Chine à la suite de la mort de Kang Sheng. Donc, il s'agit d'une émission du 24 décembre 1975 et il est dit notamment ceci. Donc, je précise aussi que se sont déplacés à l'ambassade de Chine le Premier ministre Pen Nhut, les camarades vice-premiers ministres, notamment M. Kieu Samphan et Yeng Sary, se rendent à l'ambassade de la République populaire de Chine pour faire part de sa serre condoléance à l'occasion du décès de son excellence Kang Sheng, vice-président du comité central du Parti communiste chinois. Son excellence Kang Sheng est décédé à Pékin le 16 décembre à l'âge de 77 ans. Le samedi communiste, les camarades vice-premiers ministres ont pris la couronne présentant l'inscription suivante. នៅកម្រងផ្កាជាមួយនឹងពាក្យពេចន៍ដោយតទៅសូមចូលរួមរំលែកទុក្ខអស់ពីដួងចិត្តនិងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះមរណភាពយ៉ាងក្រៀមក្រំរបស់អាយដាមកាំងសេងដែលជាមិត្តនិមិត្តរូបបដិវត្តន៍ចិនដ៏ឆ្នើមនិងជាសមមិត្តរួមអាវុធយ៉ាងជិតស្និទ្ធបំផុតរបស់ប្រជាជនកម្ពុជា នេះជាករណីមួយដែលបង្ហាញអំពី Est-ce que il y a eu, à votre avis, d'autres membres de ceux qui vont par la suite former la bande le nom de Zhang Shunqiao est un nom qui vous dit quelque chose? Zhang Shunqiao, de? Chang Chun-chao, qui était probablement le plus influent des ultra-radicaux qui est protégé de Kang Sheng. Il a fait la première visite, c'était secrète à l'époque, Kampuchea-Démocratique. Et vous allez me demander quand, c'est en mon livre. Je pense que c'était printemps 76 ou novembre 75, mais de toute façon, c'était la première grande visite d'un dirigeant chinois. Et il y a des photos, il a visité Angkor Wat, avec Pol Pot lui-même, Yeng Sary, une délégation chinoise. Chang Chun-chao, c'était quelqu'un d'important dans la relation entre les deux pays. Et quand il était destitué, quand il était arrêté, il y avait la constellation à Phnom Penh. Il y avait une visite officielle, il y avait des photos, et on a quelqu'un qui apparemment une visite également secrète. C'était une visite qui serait déroulée peu après le 7 avril 1975, c'est donc Kang Gaiyu qui a reçu des confidences d'un professeur chinois qui a rencontré à Beijing, lequel lui aurait dit que Zhang Chunqiu serait venu donc secrètement après le 1975 au Kampuchea démocratique. C'est le document E3-441, ERN en français 00-10-87-63. C'est une information qui n'est pas corroborée par d'autres éléments, mais est-ce que vous avez une possible visite secrète? Je pense là qu'il y a une erreur. C'était extrêmement difficile de dater cette visite de Zhang Chun-chao. C'était une visite secrète, mais les photos n'étaient pas diffusées à l'époque. Il y avait aucune annonce, ni en Chine, ni par les médias, la radio de Phnom Penh. Mais j'ai situé cette visite en avril 1976, parce que
j'avais une source à Pékin, dans le parti chinois, qui m'avait expliqué que Zhang Chengchao devait absolument rentrer à Pékin fin avril. Donc, ça situe la visite plutôt première moitié d'avril 76. Il y a d'autres témoignages qui sont également pas très précisément datés à B1, au ministère des Affaires étrangères cambodgien. Ils avaient fait des bannières, plakades de bienvenue. Les sources disent c'était plutôt fin 1964, mais je pense qu'avec le temps, on a mélangé un peu toutes ces dates, et je pense que c'était avril 1975 Vous avez indiqué dans votre livre que Yang Sari, avant de rentrer au Cambodge, est passé par Pékin. Est-ce que vous pouvez nous dire si ce passage par Pékin avait une raison particulière et quel en était le résultat? Il faut que je vérifie ça. je n'ai pas en tête, excusez-moi. Si vous pouvez m'orienter un peu, peut-être ça est-ce que dès cette époque, il n'a pas été envisagé de développer, en tout cas d'obtenir de la Chine une aide importante, une aide notamment militaire, et faire en sorte que cette aide ne transite plus par le Vietnam. À mon sens, c'est un peu compliqué. Yang Sari est allé à Pékin, il est rentré, je crois, avec un homme qui s'appelait Kang Shok-un, qui était le chef adjoint du département des relations internationales du Parti communiste chinois. Et ça, c'était Donc vous situez une rencontre ici entre Pol Pot et Mao pour, comme vous le dites, discuter concrètement de l'étendue de l'aide de la Chine au Cambodge. Donc vous le situez plutôt en 1975. Les détails étaient avec Deng Xiaoping, qui était à l'époque le vice-président du Parti chinois et qui allait devenir
le successeur de Mao. Sauf que lui aussi a été destitué pendant un moment. D'autres rencontres semblent importantes autour de cette même période. Sont les rencontres entre Mao Zedong et Zhou Enlai, notamment donc le roi Sihanouk et Khieu Samphan. C'est pas seulement très difficile pour vous, c'était très difficile pour moi. Je n'ai pas accès à ces documents. Simplement, j'ai pu parler par des cadres chinois qui ont vu ces documents. Donc les conversations avec Zhou Enlai, Mais il y avait une période assez importante d'hésitation. Donc, est-ce qu'on peut dire que dans les milieux chinois, il y avait toute une partie des gens qui ont essayé de prôner un peu de modération aux gens Khmer Rouge, et puis il y avait ceux qui peuvent être plutôt favorables à l'ultra-maoïsme et qui étaient plus Est-ce qu'on peut dire que dans l'optique de Xi Jinping, le retour à Phnom Penh pourrait éventuellement amener un petit peu de modération dans cette révolution? Est-ce que c'est un peu pour vous des
Pourquoi ont-ils essayé éventuellement de calmer Revenir dans de bonnes conditions. Là aussi, c'est une question difficile. Qu'est-ce qu'ils avaient en tête? Je pense qu'ils étaient trop lucides, les dirigeants chinois, pour attendre que le prince Sihanouk aurait pu vraiment influer sur le comportement des Khmer Rouges. Mais le fait même qu'il était à Phnom Penh, qu'il était chef d'État, ça donnait une autre image du régime. Les Chinois sont très pragmatiques. Semble-t-il, avec beaucoup de détermination, que les dirigeants rouges ont voulu défendre leur indépendance, ce qu'on peut dire qu'ils ont voulu également la défendre, y compris vis-à-vis des Chinois, auxquels ils devaient sans doute beaucoup. Oui. Ils ne voulaient pas être les créatures des Chinois. C'était un problème beaucoup moins grave que le problème des Vietnamiens. Mais ils voulaient exister auprès des Chinois et ne pas simplement être... ils ne voulaient pas simplement être leur tributaire. Pour le prince, est-ce que je peux revenir en arrière juste une pensée supplémentaire? Pour le prince, une autre raison pour laquelle la Chine a voulu qu'il rentre, c'est que s'il restait en dehors des Khmer Rouge, il aura beaucoup moins de chances à jouer encore un jour un rôle important. Alimentaire. Pas que je sache. Alors, je voudrais que l'on parle maintenant d'un autre personnage qui, semble-t-il, a joué peut-être un rôle important. C'est un personnage qui s'appelle Cheng Yonggi, connu comme étant le leader de la brigade agricole moderne de la commune de Dachai, ou Dazai. Alors, vous avez parlé tout à l'heure de la visite de Pol Pot en 1977 en Chine, que vous avez couverte depuis le début jusqu'à la fin. Et semble-t-il que Pol Pot a rencontré et a noué des relations assez particulières avec ce personnage. Est-ce que vous pouvez Chen Yongji, ta lo ai nijai ampi chomnoi ni ban te. Oui, Chen Yonggi était une paysan modèle qui a en sous-main beaucoup d'aide de l'État chinois, de l'armée chinoise, pour bâtir sa commune en modèle. C'était un peu tout faux. Mais il était un modèle.
Et il devenait membre du bureau politique. Il était très lié avec les ultra-radicaux, les gens d'extrême gauche, comme Chang Chun-Chao. Et il a fait une visite de 15 jours en Cambodge, quand il a dit tout le bien qu'il pensait de... du régime Khmer Rouge et de ce qu'il faisait. Mais ce n'était pas quelqu'un qui avait le moindre importance. C'était un symbole de la politique agricole chinoise qui est venu ici et qui est rentré, mais sans retomber, sans vraiment donner quoi que ce soit. Sauf peut-être qu'il a été un modèle, comme vous dites, parce que la commune de Tsai a été un modèle, notamment en Chine, et on a beaucoup discuté également ici en Cambodge. Alors, quel a pu être le rôle de ce modèle dans la structuration des coopératives ici en Cambodge? Qu'est-ce que vous voulez savoir? Là, vous avez tout à fait raison. Du côté cambodgien, sûrement c'était quelqu'un d'important et qui représentait une expérimentation agricole qui avait réussi. Donc, de ce côté, oui, ça a pu influencer, mais étant la pratique, pas vraiment. Tout était déjà en marche ici. Je ne vois pas, que les choses avaient changé après la visite de Chen Yongwei. Il continuait, il venait, il admirait, ils ont été très amicaux et c'est tout. En quelque sorte, il venait donner sa bénédiction. Aux œuvres révolutionnaires cambodgiennes. Oui, sûrement. Vu d'ici, c'était un peu ça. On a parlé tout à l'heure de la révolution culturelle. Est-ce qu'il y a des documents dans lesquels le document de Kampuchea démocratique dans lesquels on fait référence à la révolution culturelle? Est-ce que c'est quelque chose qui a pu influencer les dirigeants de Kampuchea démocratique et à quel moment, à quel sens? Parce qu'on sait aussi qu'on meurt en 1976 et ensuite... la bande des quatre va être arrêtée. Et donc, par exemple, il y a eu un chap clon bon dans bon et dans le cadre de la slab de la médecine de la dame. Oui, à ma connaissance, il y a un document qui fait référence à la révolution culturelle. C'est un document, un message envoyé par le comité central, c'est-à-dire par Pol Pot. Ça me permet de faire une transition avec maintenant quelques questions concernant les sources que vous avez utilisées pour votre livre. Parce que je crois que la lettre que vous avez faite fait partie des lettres que vous avez retrouvées sous forme d'un indice et sous forme électronique, je pense maintenant qu'elle a été communiquée donc il s'agit, ce que je vais appeler ces documents, les documents d'origine provenant d'archives vietnamiennes, puisque c'est le cas, ce sont des documents que vous avez obtenus et que vous avez avoir été détenus dans les archives vietnamiennes, mais est-ce que vous pouvez nous expliquer comment vous êtes entré en possession de ces documents? Est-ce que quand vous les avez eus, ils étaient en version originale, en Khmer, ou est-ce qu'ils étaient déjà traduits en vietnamien? Que pouvez-vous nous dire pour poser ces documents? Tout
Tous ces documents ont été obtenus par un chercheur américain qui s'appelle Christopher Gosher et qui faisait à l'Université de Paris une thèse doctorale justement sur la période révolutionnaire Khmer Rouge avant 1975. Et il a eu l'autorisation de travailler dans la bibliothèque militaire Les documents Vietnam. Il y en a des documents qui ont été traduits de Khmer en Vietnam et qui leur origine dont l'origine est le parti campuchien communiste campuchien. Il y a d'autres documents, c'est la majorité. Qui sont des rapports inter-vietnamiens, parfois assez longs, sur l'évolution de la situation Cambodge entre 1949-1950 et 1977, à peu près. Donc, et ces documents vietnamiens des sources d'autres documents cambodgiens que nous n'avons pas en entier. Donc, entre les deux, il y a une relation assez intéressante, c'est pas complète du tout, mais assez conséquente. Des relations entre les deux parties et du point de vue vietnamien sur l'évolution du parti cambodgien. On reviendra peut-être sur ces documents si les partis souhaitent produire des pas. J'avais envie de dire que c'est un document qui digne d'intérêt. Il s'agissait d'un document YTLM 175. C'est la lettre dont vous avez fait état tout à l'heure, qui est adressée en 1907 au bureau du comité permanent du Parti communiste chinois, dans lequel on loue effectivement la révolution culturelle, mais on dit aussi à tout le monde que les conditions sont réunies maintenant pour une vraie guerre populaire. Que son pan agrandi est réel, donc que son pan agrandi est réel, et donc dont vous nous dites qu'il correspond à celui sur lequel vous avez travaillé, sur lequel vous êtes référé dans votre livre. Aïe Kassan, de l'autre ban sur scène, et que l'on se peut avoir l'autre. T'en tiens t'es? Oui, c'est bien le même document. Donc, en deux mots, est-ce que vous pourriez nous dire qui était Inzopip, si vous en souvenez? Est-ce que vous l'avez rencontré? Est-ce que vous l'avez interviewé? Est-ce que vous pouvez nous dire si, qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à ce document? Oui, Inzopip, je ne sais pas si c'est le cas encore, il était à Pailin. Son frère, qui était, si je ne me trompe pas, médecin, et le maire, le vieil maire, Madame In, étaient tous partisans de la révolution cambodgienne. Et je l'ai interviewé plusieurs fois, et il m'a confié ce document. J'ai trouvé très intéressant sur la partie, le début, si vous voulez, de la vie de Khieu Somphone et de l'époque. Et je l'ai cité plusieurs fois. Bien, en tous les cas, ce que vous nous dites, c'est que vous avez obtenu ce document directement de M. Inzopip. Et vous n'avez pas de doute quant à l'authenticité de ce qu'il a pu rapporter dans ce texte-là. C'est exact.
ពិតណាស់លោកចក្រមអត់មានការសង្ស័យទេចក្រមបាទឯកសារនឹងដាក់ចូលទៅក្នុងសំណុំរឿងហើយហើយភាគីនឹងអាចជួបបានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឯកសារនេះលោកប្រធានខ្ញុំមានតិកាសន្យាអំពីតំណតទៅដល់លោកជំនាញនេះហើយឥឡូវនេះសូមអរគុណខ្ញុំសូមបញ្ចប់អរគុណលោកចក្រមអរគុណ ហើយលោកអ្នកជំនាញហើយឥឡូវនេះគេចំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយមានប្រកាសផ្អាកគេចំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសកម្មភាពលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកហើយអង្គាទី7ខែឧសភាឆ្នាំ2013ចាប់ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកតទៅហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសកម្មភាពបន្តស្ដាប់ទៅពីកម្មសាស្ត្រសិញ្ញជំនាញពីលីផ្សតដែលនឹងសួរដេញដោលដោយតំណាងសាធារណៈនិងសហម
ខ្ញុំសូមអរគុណលោកសំរិទ្ធនិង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 លោក
ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនពរត្រឡប់ទៅកាន់ក្រុមទីគុំខាំងនៃអបតកបញ្ចុះនៅបកបិណ្ណក្នុងសកម្មភាពនេះថ្ងៃស្អែកបានមុនម៉ោង 9 ព្រឹកដែលលោកគឺលោកនុនជាបកបិណ្ណក្នុងខ្លួនក៏មកនៅត្រឹមបន្ទប់ឃុំខ្លួននៅពីក្រុមសាសនាការនេះដែលមានរៀបចំនៅបកកសតុសម្រាប់គាត់អាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយតាមមធ្យោបាយសតុសម្រាប់ចុះ